Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqan kichka wawqillaykuna pallaykuna kaqari kayna chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan a través redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqillaykuna pallaykuna chayta radio online rimariyninchik nisqantakama chaykamullachkanchik. Chaynaqa riki llapallaykichikta rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi chaynaqa qallaykullasunchikña willakuykunata kay llaki willakuy chayrimun riki kay Tambo Lavar manta chaypitaq riki mana allin chay suwa runakuna carrota riki qichurullanku pay riki kay Ayacuchomanta Tambo San Miguel nisqanman riki purichakuq llapa runakunata qipipakuspa ri chay carrochan riki chaypaq sirvipakullarqa chay auto placa de rodaje BYR 650 yapaykamusaq placanta BYR 650 chay carrochallanta riki dejaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna wasillanpi wasin punkullapi kay sector San José Yanamilla distrito Andrés Avelino Cáceres nisqanpi chay riki kunan más o menos 1 de la madrugada temprano riki tutapayta chayqa pasakurullarqa chay horatas chay carrochallanta riki chay mana allin suwakuna aparapullanku. Wawqichallaypa panichalay chay riki mañakuchkan riki yanapakuyta pipas maypa rikukullarqankichik kay uqiniqcham kasqa yaqa husni husnicha placa rodaje BYR 650 wawqichalay panichalay chaynaqa kay programaman qayaykamunkichik utaq riki qayaykullaychikpas al celular 921 67 6243. Kay ultimotaqa kayman churaykusun numerochanta ñawinchananchikpaq, ahí está. Cualquier ayuda normal chaqaya maschata wiñachaykachisunchik rikaw maschata wiñachaykachisunchik un poquito más. Ahora sí, chay nichkan riki. Cualquier ayuda llamar al 921 676243. Wawqichalay panichalay lliwmantayá yanapanakusunchik kay carro maskaykuypi rikukuqkuna rikuqkuna chay chaypim rikurankichik purichkaqta kayna uqichataqa qhawaykuychik placanta 650 nada más 650 nispaqa chaywanqa riki ña quizá tarirusllawanpas riki chay dueño riki llakiywan kachkan chay único trabajonpaq riki chay carrochallan chay carrollawan mikuq carrochallawan yanapachikuq. Mari mari wawqichalay panichalay. Arí, ñankunapi wawqillaykuna paykuna siempre chay accidente de tránsito nisqankuna riki apakullachkan kay accidente de tránsito pasakurullan kay vía Pucyo Chalhuanca nisqan lawpi más o menos achikyaqchapiña mana ni tutachu mana lamparanpachachu 8 hora 30 patachayninpa wawqillaykuna panichallaykuna 8:30 de la mañana sutinchanchik kay kilómetro 148 más 400 vía Pucyo Chalhuanca kay placa FOC 090 nisqan riki chaqay qaqata ripurun 70 chankari karu ukuta riki. Chay carro ripuykusqanwantaqsi riki huk wañukuy karun, tawañataq kirisqa kakullachkanku, astawanqa nisyu nichkanku, nisyuchas kakullachkan kiriynin, y chay kirisqakuna ukupis kachkanman kasqa iskay warmakuna, paykunata atendiykullanku hinaspa riki hospital regional, hospital de apoyo Puquio nisqanman aparullanmanku karqa wawqillaykuna panillaykuna. Hospital de apoyo Puquio nisqanpi tarikullachkani kay warmakuna, chaymanta chay huknin kirisqapas wawqillaykuna panillaykuna. Chaypi nichkan riki tawa kirisqa riki huk wañukuq riki, entonces chay tawankutapas posiblemente hospital Puquiopi riki atendillachkanku. Arí, kayna sasachakuyma kay ñankunapi wawqillaykuna panillaykuna puñuychu, carrochu ganaron, imaya pasakurun kaypi, mana riki huklaw pasakuptinqa ¡Viva los Libertadores! nispa tumpaswanñachu riki, entonces pero llapan ñankunamá llaqtanchikkunamanpas paqtay riki laqlay laqlay tarikullachkan ñankuna wawqichallay panichallay ima rimari ima rimari riki kay parejas riki mana ancha sasachakuyniyuqlla lluqsikurullanku carromanta imaynanpas astawanqa chay carro riki wawqillaykuna panillaykuna ripurunman kasqa qaqata mayukama chay Mantaro mayu nisqanman wawqichallay panichallay chaymanta riki kay pareja lluqsikaramusqaku allin paykunaqa yacharqaku riki nallaytapas yachanku hinaspas Mantaro mayu seguramente asniqllaña kachkan carronsi chinkakuykunman kasqa yaku ukuman wawqichallay panichallay chaypi riki pareja purillarqaku warmi qhari y chaynataq riki sullka wawachantin riki kimsanku purirqaku hinaptin chay carronku riki chayqa qaqata ripuspan mayukama pawkuykullanman karqa maypitaq chay pasakurun kay Miraflores distrito de Paccha provincia Jauja nisqan lawpi arí Limamanta Huancayuman paykuna hamuchallachkarqaku riki hinaptin seguramente puñuychu ganaykurqa velocidadchu ganaykurqa imaya pasarukurapas hinaptin riki chay carro riki wichiykullarqa kay Mantaro mayuman antes riki mana llumpay achkachu mana loco yakuñachu purichkan as asllaña pero igual riki Mantaro mayuqa riki achka yakumi wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq riki nin chay cercanpi riki michiqkuna llamk'aqkuna tarikullachkanman karqa paykunas apurawman pawaspanku yanapallanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna chay riki hurqurullanku tayta Eder Amanso de la Cruz 49 años, warmichanñataq Nelcy Ortiz Melgar 43 y wawanñataq riki 8 watachayuq ADO nisqan riki sutiyuq. Entonces chay ima horata pasakurqa más o menos 2:10 de la tarde. Mana niki waka punchaw riki temprano lluqsimurqaku punchaw riki pisipaywanchu chay ganarachikurqa puñuychu carronchu fallarurqa qhawasqankupichum chay parejapiqa riki abrazanakuspakunapas purinkumi chaynapichu chay mana riki wawqillaykuna pallaykuna yachakuchkanraqchu astawanqa kikinkuqa yachanku kikinku porque mana wañukunkuchu astawan kawsachkanku nispaqa yachachkanku imaynanpin chay carro atipaykusqanta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayna pasakurun chayna pasakuchkan riki wawqichallay panichallay ñankunapi kay lawpi wak lawpi accidentes de tránsito. Kayqa manaña accidente de tránsito nisqanñachu, pero ichaqa wañukuy karun wawqillaykuna pallaykuna wawqillanchik qhari masillay qaqata ripurusqanrayku. Paysi riki qaqata riki waqtata ripurullasqa 8 chankari karu ukuta astawanqa paysi riki michillachkarqa riki uywachankunata. Uywan michiq riki lluqsirqa riki warmichanmanta despedikuspa rispa michiramusaq nispa chay waqtakunapi qaqakunapi chay riki michiqqa wichikuykullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay sector con a ver a ver a ver sector sector law mayta nichkan sector Cerro Piraucho chay sasa ñawinchay kasqa entonces chay lawpi riki kay pasakurullan. Chay riki wawqillaykuna pallaykuna autoridadkuna riki bueno ayllukuna riki willakurqa partita pasakurqa hinaptin riki rispanku hurquykamullankuña ayanta riki kay tayta Policarpio Mullucahuana Quijahuamán nisqanpata. Pay riki 54 watayuq, mana nisyu machuraqpaschu, allin kallpallanpiraq wawqillaykuna pallaykuna, pay riki chay qaqata ripurullanman kasqa, chayqa pasakurqa hayninpa 23 de julio nisqan punchawtaraq más o menos 2 de la tarde, tarde ikuqllata inti waqtanpaykuyllata wawqillaykuna pallaykuna chay pasakullarqa tayta Policarpiowan. Payriki sapa punchaw michiq lluqsiq wasinmanta kay urqu Pirawchu nisqanman y kunanqa manaña kutiykullanñachu. Chaysi riki warmichan tarde lawman riki aw manaña kutiykamuti iman pasan maytaq uywa nispa riki chayraq wawqillaykuna pallaykuna maskakacharqaku autoridadman pasakun teniente gobernadorman riki partita chayñataq llaqta masikunaman paykuna riki ahí mismo lluqsinku chay tardellaman porque mana chay kutiykamunan horatachu kutiykamurqa hinaptin hina chay tardellanman riki tutaykuqta pawallarqaku astawanqa tarirullanku wawqillaykuna panchallaykuna chay ayanta tayta Policarpopata qaqa uku waqtapi. Chaynaqa riki qayna punchaw chayraq huk punchawmantaña huk punchawmantaña tariykullanku qayna punchawllaña wawqillaykuna panillaykuna autoridadkuna chay ayata riki huqariykamullanku kay comisaría de Machahuay nisqanmanta paykuna riki rirqaku hinaspa más o menos chawpi punchaw nisqantaña fiscal de turnontin rispa chay ayata huqarimullarqaku. Chaypitaq riki vecinokunapas llaqtamasikunapas puririllarqaku maskaysiypi chay aya hurqumuypipas kay tayta Richard Quijahuamán Mollecahuanapata, teniente gobernador del anexo Piraucho, paypas chaypi tarikullanman kasqa astawanqa maskaysiypi, o sea chay qallaykuyllanmantaraq riki wawqichallay panichallay hasta chay ayan apamunankukama. Marri mari wawqichallay panichallay marri mari kay programallanchikpi. Riki kay chaynallataq rimarisuntaq kay sociedad o superintendencia bancas seguros nisqanmanta. Ari hasta willarqaykichikña, pero kunanpas yapachaykusunchik wawqillaykuna panillaykuna. Juicio miki kachkan mama Keikota chay caso los cócteles nisqanmanta. Chaypitaq riki tayta José Domingo Pérez declararqa qamkuna qullqita chaskikurqankichik paymanta, paymanta, paymanta hasta bancoyuqkunamantapas nispa. Mana chay chaskisqaykichikta declararqankichikchu hinaspa hapikuykunkichik chayqa lavado activos o enriquecimiento lícito nisqanmi nispa riki declaraykunman karqa hasta chaykamaqa riki siempre imapas rimakuynin hasta campañakunapipas a mí no me han dado nada ni un sol nispa miki rimakuq chay mama Keikoqa. Y kay manaraqpas juicio qallarichkaptinqa manam, manam, manam nirqa. Pero ichaqa chay juicio qallaykun, chay juicio oral chaypi riki seguramente abogadata chay mama Yuliana Loza nisqanta rabiarachirqa riki chay tayta este Domingo Pérez, porque siempre discutinakunku, rabiachinakunku, manam chaynachu, kaynam karqa nispa riki hukninpas contestakun fiscal niptinqa. Y fiscalpa riki chay nisqan ninqa, kaynam karqa, waknam karqa, imanasqa tapanakunkichik nispa, hinaptinsi chaypi rabiaruspan riki chay Yuliana nirqa, ari chaskirqanikum qullqitaqa, ari nisqaykita rurarqanikum, pero manamiki chayqa huchachu nispañataq, manam chayqa delitochu. Yanqa chay qamqa chayta delitom delitom ninki nispa, ari chay fichakunaqa manayá delitochu karqa, mana wawqillaykuna panllaykuna, pero ichaqa qhipatañami chay delito niykaramunku, prohibiramunku chay aypukuyta, yachasqanchik hina puntataq campañata ruwakurqa chay tayta Oscurimapas punta chayraq yaykunanpaq maqtachatami campana aypukurqa tukuyta riki wawqillaykuna. Fujimoripipas igual aypukuyllawanmi ganaqku. Chaymi chay ley lluqsiramurqa hinaptinqa ya prohibirurqakuña. Manaña delitoñachu karqa, mejor nisun delitoña karqa riki imapas quyqa chaymi aypuspapas aypuqku pakan pakanchallaña manaña qhawasqanku porque wakiq partido riq masinkunapas niqku riki chay huklawninmantaya huknin chay contrincante ninchik o sea chay riq masinkuna pero huk partidomanta riqkunaya paykuna riki rikurqanikum kaqay fotopas videopas kachkan nispa presentaykuspa anulachiqku castigachiqku sancionachiqku riki chay huknin partidota anchaymanta pakan pakanllaña riki ruraqku. Pero chay fichakunaqa mana delitochu karqa pero chaymantaqa delitoñamiki ya pero chay lavado activosqa riki maypipas chaypipas puntamanta pacha delito wawqillaykuna pallaykuna nichkanchik chay mama Liliana Loza imay pasarurqa hinaptin declarakururqa ari chaskiranikum ari chiqapmi ari empresariopikunapas quwarqakum pero ichaqa manam chayqa huchachu eso no es delito nispa hinaptinmi riki chaypi chaqaya publicasqa karun y sociedad o superintendencia de banca y seguros niykurun chay BCP nisqanta porque BCP paykuna qullqita apaykullarqaku tanto tanto wawqillaykuna pallaykuna 400 UITs nisqanwan castigaykullan haykataq chay 400 UITs 1.760 mil soles a 1.760.000 a 1 millón más de casi 2 millones a casi 2 millones falta chanraq un cuarto de millón nisqan 2 millón rikaw chaynawan multarunku chaynata riki kay Banco BCP mama Keikoman qullqi hapichisqanmanta paganan wawqichallay panichallay multa de 400 UITs. Chaqay kay Banco de Crédito del Perú qusqa riki 17 kutita más o menos 3.650.000 dólares nisqanta dólar ninpi chay 3 millonesqa 3 por 4 12 casi 12 millones o más chanraq o 4 por 4 dice ya, casi más de 12 13 millones de exactamente manaña convertichkanchikñachu chay dólar solman pero chaynapa chanin wawqillaykuna pallaykuna chay qullqita hapichinman karqa campañanpaq mama Keikoman y porque chayta riki tayta Domingo Pérez declararqa mana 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 nichkaspapas chay Yuliana Loza ari nirun ari chaskiranikum nirun chayta kay superintendencia banca seguros yacharun sancionayku allinta ruran pero manaya kay kay pagaytaqa bolsikunmantachu paganqaku ahorristakunamanta chay wakiqkunamantan cuentochawan riki huk centavo huk centavochata riki huñurunqaku hinaspaqa chay qullqillawan pagaykunqa ni musyanqakupaschu wawqillaykuna pallaykuna ni musyanqakupaschu. Kaypi nichkan willakuyman hina la sociedad o la superintendencia de banca y seguros yacharon chay 2019 pi chay qullqikunata kay presidente de Credicorp Dionisio Romero Pauletti qusqanta kikinpas ninta ari qurqanim nispa. Equipo especial Lava Jato chayta Domingo Pérez ya payrik chayta declaraykun riki aw chay abonos millonarios nisqanta mana chay abono abonananchik sino abono ninku chay qullqikuna paquetinpi qunakuytam riki. Chaynaqa grupo de trabajo ad hoc ad hoc hoc ad hoc mam rimaytapas atiniñachu. Chayrayku wawqillaykuna niykunkunan responsabilidad kachkan nispa. Chay Dionisio Romero Paulete defendeq y mama Keiko defendeq ninriki ari chay qullqiqa riki chiqap qullqi manam yanqa chay qullqichu manam chay lavado qullqichu nispa. Manam chay lavado activos nisqantaqa ruranaykuchu chay chiqaptan quniku. Pero imam deliton mana riki kayta kaymanta rimaspaqa ni rimaypas kanmanchu karqa. Imapim fallaron mama Keiko? mana declararqachu chay qullqi chaskisqanta kayta Banco de Crédito kaynata quykuwan nispa pakanakurqaku riki porque pinqaypi quedananmanta porque pipas yacharunqa hinaspaqa astawan pinqay chaqa Banco de Créditopas ya pagachkan kaynata waknata aportaron nispam niwaswan mejor ama nispa riki chay pakanakuykurqaku. Chay pakanakuykusqankuqa chaqay chiqapchakurun hasta juicio oralmanña chayaramunpas porque unayña riki chay investigacionqa. Qayna wataraq qallaynan karqa kay juicio oral pero kunan qallaykunña riki. Entonces chaypi chay riki mas chiqapchay karun. Porque aunque rimay karqa kaynatas qurqa waknatas qurqa nispa rimakachay karqaña testigukunawan realmente chay banca segurosqa mana imatapas nirqachu ni sancionarqachu. Pero kunan juicio oralpiqa riki arí nirunku iskaynin partimanta abogada Villanaloza chaskiraniku niykurun y chay tayta Dionisio Romeropas arí qurqanikum niykurun. Chayllapaq qullqi paganankupaq. Así que más de 1 millón de soles, 1 millón y medio, 1 millón y 3 cuartos qullqita riki paganan wawqillaykuna pallaykuna estadoman kay banco BCP. Mari, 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 kay programanchikpi apurawllaman rimayta avanzasunchu wawqichallay panichallay Yurimaguas. Yurimaguasman riki illasunchu wawqichallay panichallay wakpitaq riki delincuentes armados secuestraronku avionta iskay pilotuyuqta iskay pasajeroyuqta hinaspa riki chinkaykachikullanku chaymi nichkanku chay ruwaqkunaqa kanman droga apaqkunam seguramente chay avionta riki aparunku chunniqman purunman chay aeropuerto clandestino nisqanman chaypi riki cargakuykurqaku kaynata hinaspa riki norte lawman Ecuadorman o Colombiaman o maymanpas pasachikunmanku karqa o quizá Cusco lawmanpas Cusco lawman nichkanchik waka Bolivia lawman porque Boliviapiqa chay cocaqa riki ñamiki chiqapchasqaña manam prohibidochu kay Perú suyllapimi prohibido hasta coca achkanpi apaypas akunaykipaqmi nalachata apawaq pero achkanpiqa mana. Chayna wawqichallay panichallay. Secuestro de avioneta karun chay avioneta de la empresa Saeta chayna empresa paraq kasqa rikaw. Chaysi kunanqa chay empresa Saeta manaña tiyayta munanñachu Yurimaguasman. Huknin avionninchiktapas suwarawaswanmi manaña manañam nispa hinaptin perjudicasqa kanqa chay Yurimaguaspi wawqi paninchikkuna manaña avión tiyaptinqa riki wawqichallay panichallay. Porque chay runakunata pasajerokunata chay apaspamiki riq tiyaq manami yanqachu purichkaq. Porque runakuna qullqichayuqqa riki avionpiña mañay carrowanqa mañay buquewanqa nispa riki avionllapiña iyallaqku maylawmanpas chaylawmanpas. Entonces chay pasarukun empresariopas manaña riyta munanñachu wawqichallaykuna panichallaykuna chay asaltante nisqankuna avión qispiruspa riki aparunku riki chinkarachinku. Chayna pasakurun wawqichallay panichallay mas rimari mas rimari kay programanchik Congreso mallay mama Congresopas rabiachikuchkantaq kay Congresomanta asllata rimarisunchik kimsa temata kay huknin temataraq qallaykullasunchik. Paykuna nin riki o según investigaciones wawqillaykuna según investigaciones kay Congresopi chay qullqita paganakurunku mana trabajaqkunamanpas chay bonokunata. Hinaptin nichkanku eso ha sido un pequeño error administrativo. Pero qué tal error, o sea, institucionninchikkuna un municipio, un gobierno regional o ima institución pues pantarunman kaynata. Contraloría, Poder Judicial llapachanchik pawamuspa alcaldemanta qallaykuspa chay funcionariota riki tiqunmankupas. Imaynamá qamkunaqa paganakunkichikqa kaynataqa mana llamkaqkunamanpas nispa. Pero como es Congreso, papá de todos, tayta chinaña munaysapa, imapas pasakunchu wawqichalay panichalay, mana imapas pasakunchu. ¿Ah? Por ejemplo, nichkan riki a Jacqueline, huk ejemplo nichkan riki Jacqueline Delgado, paymansi qullqita quykusqaku más de 1000 soles chay cuentanman. Manaña llamka payqa llamkarqaya congresopi. Pero chaymantaqa manañam niykurqaku samakurqaña. Y kama samachkaptillan chaqaya qatiqnin killapi pagaykunkuraq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ima killapi chay pasarurqa kay febrero killapi. Chay qullqitapas paganakusqaku mana llamkaqkunaman, mana pendeqkunaman, mana tupaqninkunaman. Y chay reclamaykusqañataq, aw, chay reclamaykusqa chaynatam qunakunku nisqañataq paykuna piñapakunku. Huk institución kanman nichkaykichik, ima institucionpas kanman o municipiopas kanman, alcaldeta chay kunkamanta apachkanmanku uchku wasiman. Funcionariontinta qamkunaqa chaytaqa ruwakunkichik nispa. Congresopiqa kay publicasqaqa no pasa nada, no ha sido un errorcito administrativo. Imam chayqa. ¿Qué tal congreso? ¿Qué tal congreso? Wawqichallay, panichallay, congresista chayna portamentoyuq. Ah, es un fallito administrativo, no pasa nada aquí. Ah, ¿qué tal congreso? ¿Qué tal congreso? Wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ah, nichkan revelan decenas de ex trabajadores recibieron mana kay mama Jacqueline-llachu. Ah, chunkantin, chunkantinkuna, chunka chunkantin, mana exactamente hayka runachu, sino kay huk ejemplochayqa. Kay mama Jacqueline trabajar puntata manaña kunanqa trabajañachu, pero ichaqa chaskiykurqa, nispa. Ah, así un errorcito administrativo nin. Pero hukpi nin manas chulla, manas chunkallachu. 83 ex trabajadores de Congreso bonota chaskikuykusqaku. ¿Qué tal? Gracias. Chaychu chay error administrativo? Ah, casi 100, ah, 87, chaypaqa riki yaqa 2, 13 chayllaña falta. Nada ya. Entonces, sea dos terceras partes, no, tres terceras partes. Andos la chiqui tercera parte, pues baja. Ah, tres qhari cuarta parte pichiki. Bueno, entonces, wawqillaykuna pallaykuna, dos terceras partes o tres cuarta partes, bueno, mana chaynapataqa. Mejor kimsallapiña. Chaynata chayna runaman pagaykachinku 87 personas. Kusisqa chiki chaskirukunqa, ay mana trabajasqallapas chay bonokunata chay llapa apoyokunata chaskikuchkaniku nisparaq chiki. Ah, kunan reclamaykunki denuncia. Kunan kay municipionchikkunapi o gobierno regional maypipas chayna pasakurunman, chay puñuchinmankupas gobierno regionalmanta qallaykuspa. Ah, tachata chiki. Wawqillaykuna pallaykuna chay alcaldenchikkunapi funcionarios o gobierno regional chaypi kaqkuna tiquchaykumanku, tiquchaykumanku alcaldeta funcionariontinta. Ay vida, ay vida, congresomanta rimay tukunanchikpaq wawqichallay panichallay. Congresopi riki kunan akllanqaku, mana kunan sino paqarin, paqarin viernes punchawta, viernes 26 de julio, akllanqaku nueva mesa directiva, chaysi kachkan kunanqa iskay candidatukuna. Iskayllas qillqakuykun kunanpaqqa, qayna watakunapaqqa kimsas tawakunam qillqakuqku. Kunanqa iskaychalla, izquierda derecha o bancada socialista, bancada capitalista. Ah, chaysi riki paykuna chay oficialía mayor del Congreso nisqanman presentaykunku candidato de mesa directiva encabezado por Eduardo Salhuana Cavides del APP. Fujimorismo qapinqa, Fujimorismo, Fujimorismo nispam atipakurqaku. Pero may Fujimorismo atinchu. Icha chay tayta Cahuana Sergio Mistacho, porque payqa Alianza para el Progreso nisqanmantas. Ese es pues, del Plata como cancha Acuña, Acuña kastan chayqa. Chay congresista riki presentaykun. Paya ganaronqa seguro. Chayta ima horataq kunan punchaw presentaykurqa 9:19 de la mañana, casi 9:20 de la mañana. Tuta paychallata rikaw. Hatiqninta presentaykurqa 9:47 de la noche nisqanta kay grupo parlamentario de bancada socialista. Kay oficialía mayor de Congreso nisqan chaskiykullan kay iskay listata. Kay grupo parlamentario bancada socialista nisqantaqa umallichkan Silvana Robles Araujo. Mientras chay huknintañataq umallichkan Eduardo Salhuana Cavides. Chayna pasakuchkan. Chaykunapas kanqa. Ñuqallayqa manachus votasqañachu. Ay, ay, ay. Manami ñuqanchikkuna votanchikchu. Ay, asispallan chaytaqa nimuchkani. Pero wawqillaykuna pallaykuna, a ver, kay congresistakuna mayqintaraq ganaykarachinqa. Eduardo Tacho, mama Silvana Tacho. Posiblemente ganachinqaku kay grupo Fujimorista tayta Eduardota. Ichataqchu Silvana ganarunqapas. Paqarinña yachakunqa wawqillaykuna paqarinña. Chaynaqa tempranonchik campañachataqa ruwachakunqaku hinaspaqa ya. Chaymanta horan tupamusqanpi votaq yaykunqaku. Paya tiyaykuchun nispa. Paqarin tardeqa willanakuchkasunchikña, aunque actividad kachkan, pero ojalá ya tiempo karullanman. Paqarinpaqa ña riki yachasqaña kanqa pi may pi may o mayqinnin o mayqin chay grupo parlamentario akllasqa kasqantapas pitaq chay nuevo presidente del Congreso qhawakachakuchkasunña. Ña riki chay tayta Sotopaqa periodon tukurunña. Manan payqa presidente del Congreso ñachu wawqichallay panichallay. Paqarin riki chay chaskiykunqa juramentaykunqa 27paqa ya listoña kanqa armaykurunqaku llapa equipunkuta y 28paqa qayaykachinqaku mama Boluartetaña mensaje a la nación. Chayman iskay rimay kachkan. Mayqintataq qam suyachkanki mensaje a la nación o Congreso? Congreso. Porque Congresopi kaqmi gobiernachkan kay Perú suyunchikta manam mama Boluartechu, Boluarteqa titiriran nichkanmiki. Mensaje de mama Boluarte, imaynapas haykaynapas kachun ninriki, porque tayta Castillopa anunciasqallanta anunciachkan. Castillo qallaykurqa campañanmantapuni ima nispa vamos a hacer tren de los Andes o tren Inca desde Cajamarca hasta Puno y tren Grau desde Tumbes a Piura. Kunan chaytam hikutachkanku wawqillaykuna palaykuna. Hina pay kaptintaqmi kay urantam Andahuaylasmanta hurqunqaku Nazcanta Piscoman trenwan llapa mineralkunatis chay rimaypas karqam y chayllatas riki masta hikutachkan promocionachkan. Entonces trenta maqtachata promocionachkanku imaynanpi porque chay kay Chancay megapuerto nisqan kichakuruptinqa chay camionkunapiqa sasa apay kanqa y achka gasto kanqa riki aw. Trenpiqa riki achkatañam riki aw pisaparunki machullay machu kuykata hina. Kuykakunata pisaparunki hinaspa chayqa riki achkataña apanqa huk viajechallapi. Y chay gastunkunapas minusyanqa. Chayraykum kay trenkuna ruraypi riki aguanakuchkanku. Pero unayña chay riki aw. Pero nichkanku chaymi kanqa su bandera de guerra. De guerra, o sea, de campaña, campaña tienen ruwanku. Kay gobiernoypiqa kaykunata kaykunata ruwasunchik, kaykunata wakunata ruwaruni. Wawallaykuna ñuqamantaqa no me interesa imata rimasqa hayka rimasqanpas. Porque mama Boluarteqa llulla llullamiki. Fujimori hina riki hukta rimar hinaspa huk ratonman huktaña. Imamá chayqa. No esperamos nada ni llaqta runa suyanchu encuestakuna kachkan chaymanta ¿qué esperas? No, mesa directiva pia tiyaykullanqa. Más preocupado chay Congreso porque depende del Congreso kunan riki kay gobierno wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chay pasakuchkan, chay pasakuchkan. Bien, ma rimari wawqichalay panichalay ma rimari mamallay mama achkallay willakuytataqma qhipikaramusqani manam tukuytapas atichkaniñachu. Kunanqa elección de la mesa directiva. Bien, chaynataq riki kay universidadkunamanta rimachaykusunchiktaq riki, hablando de universidades, kay CESDE nisqanpis chay carrera técnica de enfermería ña riki autorizasqaña kachkan. CESDEqa riki computacionllam karqa y secretario ejecutivo chay wakiqkuna. Kunanqa kachkanchik carrera de enfermería ña autorizasqaña, autorizado por SUNEDU seguramente. CESDEpaqpas kay llaqta masinchik kasqanrayku, bueno, estamos promocionando un poquito, mana qullqillapaq, mana imallapaq. Bien, kay universidadkuna riki mana chay licencianta hurquyta atinkuchu, mayqinsi kay pichqa universidades totalmente privados. Universidad Científica del Perú, Universidad Privada Juan Pablo II, Universidad Privada de Pucallpa, Universidad Privada Telesub y Universidad Alas Peruanas. A pesar de que Alas Peruanas ña negaron ña licencianta, paykunaqa hinallaraq llamkachachkarqaku rikaw. Pero wakiqtaqa ñas trasladaronkuña. Universidad Privada Telesubmanta rimaspa pachatam promocionachkan internet qhawanki Telesub, Telesub, carrera, carrera. Maqtacha publicidad kakuchkan internetpi, chay redes sociales nisqanpi. Mana licenciayuq. Mana licenciayuq wawqillakuna pallaykuna. Tienen kay universidadkuna wichqakunqa riki. Mana licencia kasqanrayku. Plazota qunqa a partir de no licenciamiento iskay watata. Chay iskay watapi manachu atirunqa licenciakuyta ya. Imananqama perdenqa chiki nispa rikaw. Chay pasarunña ña riki mana licencianta hurqunkuñachu. O sea, atirunkuchu lograyta. Tiene que plazota quykunqa chay warmakuna chaypi estudion avanzanankupaq iskay watata. Chaypi riki wichqananku manaña examen de admisión kananñachu, pero ichaqa chay estudiaqkunata riki trasladanankuña rikaw. Primero ciclospi kaqkunata, último ciclospi cuarto, quinto nisqanpi kaqtañataqmi tukuchinanku imaynatapas. Ya, hinas tukuchaykuna porque chaynam nichkan plazo. Y chaymantaqa wichqakuykunanña. Chay titulación nisqankunapas manaña kanñachu chay procesopi kaqkuna susiqa tukupanan. Chayna niki. Rimay wawqillakuna pallaykuna, así que kay universidadkunapiqa mana estudianapaq allinchu. Pero quizá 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 congreso sayapakuspan ley imatapas ruwaymaramunqapas. Puede pasar de todo wawqichalay panichalay. Chayñataq kay universidad, huk universidadta tuqpichkanku por lavado de activos. Malla mama chay yunka qullqi chay droga qullqi chaypi kakullanman kasqa nispa nichkanku. Universidad privada investigado por lavado de activos. Qullqita chiki mayllapakurqaku aw. Diciembre de 2009 chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay evaluación nisqankunata rurarqa chaymanta iskay killa riki iskay wata suqta killantin mana iskay killa iskay wata suqta killantin puririrqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay proceso hinaptin chay SUNEDU mana mana riki qunchu mana chay requisitokuna cumplisqankurayku. Hasta chay Universidad Alas Peruanas maykunapis kanpas laqla localkunapi funcionasqa mana valeq localkunapi. Entonces chaykunata wichqarachin riki. Y kaypi según estudio rurasqankuman hina niriki oferta de 119 programas de estudio chaynatas kunan ofertachkan kay CESDE ima especialidad CESDE nichkani kay chaynatas ofertanman kasqa niymanchá ofertanman kasqa kay Alas Peruanas 119 Programas de estudio. Programakuna. Y 72 locales a nivel nacional. Chaynata nichkan chaypis chay lavadota ruranmanku kasqa nispataq ri. Imaynanpi chay warmakunapa pagasqanwan tupaykachiqku riki. Chaynakuna. Miwaqchallay panichallay chayna kay universidadmanta, no, kay mana pasarunchik ya. La información chay rimari willakuyña universidadmanta pasanña. Hatiqnin willakuy. Bomberos anuncian paro de 48 horas. Mamallay, mama mejoriki mana kasumullachkanchu natin kunanqa paykuna tanteanakuypiña karullanku. Superintendencia. Imaynam chay superintendencia niña. Sino qullqita mana qunkuchu. Qullqitam isusiqa congresoman hapiykachinku. Chay vacanciantam isusiqa mama Boluarte rantin qullqiwan. Congresistakunam qullqita hapiykarachispa. Tinqa congresopa chay bononkunapaq aypunakunankupam siqa. Chaypaqmi isusiqa ya maqta ñapas ñapas raqaw congresistakuna solicitakunku fuerza fuerza qullqita quwanayku tantota. Y mama Boluarte qullqita hapichin riki chaywan rantin chay vacancianta. Chaymi congreso riki mana hurquyta munanchu riki porque hay un pacto. Pacto ma kachkan riki. Qullqillata quwayku ya. Ya pusamuychik ya pitapas nimanpas riki. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Wawqillaykuna pallaykuna. Paro de 48 horas hamukuchkan, aparte de los bomberitos. Bomberos voluntarios. Imallapiraq kay tukurunqa, karunqachu icha manachu kay Ayacuchopi karunqachu imaynataq iskay compañía de bomberos llamk'apuwachkanchik zona San Juan y yachanchikña kay congresopa vidanta wawqillaykuna pallaykuna yachanchikña. Mientras qullqi kanchu bomberokunapaq, qullqi kanchu siampaq, qullqi kanchu wakiq institucionninchikkunapaq. También wawqichallay panichallay ya chayllañachkanman medio kachkanraq más rimari, más rimari chay política nisqanmanta bien. Chaykamallaña kay willakuy wawqichallay panichallay o imachatarataq willakuykusuwanchik, creo que podemos hablar de este. Ajá. ¿Por qué no declaró la plata mama Keiko? Ima niwaqtaq tipo encuestita hay que hacer. Imaynamantaq mana declaramanchu karqa, mana declaraspa chay qullqi hapikuykunanpaq apurawpichu qunqarurqapas. ¿Cuál será el motivo, razón, circunstancia? Ninku. Chayman hina hawan tapanay tapachaykunam nin aw hawan tapachaykuywan no que wawqillaykuna pallaykuna ya pretextokunañami chay tukuyta rikuchimunku abogadokuna abogadonkupas achka achka. Porque pakan pakanlla chaykuna ruwasqankuraykum. Chayraykun kaykuna pasakun. Bien, más plata como kancha chaymanta riki ña rimarunchikña. Mana masta pronunciarmimanñachu. Kay asuntoman solo para encuesta, qamkuna encuestanaypaq tapukuymi kay. A ver si tenemos otro curso. Bien. A ver si tenemos todavía algún impasecito. Chay llamado. Sí, pues, bombero kunapaq kanchu qullqi. Con eso hapichinapaqmi kan qullqi, pero con eso totalmente desaprobado. Ay, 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 wawqichallaykuna, panichallaykuna. Bien, con eso seqa aviachakuykusunchikña, ari achkaraqmi qiparun willakuykuna. Bien, ripuchakusunchik, paschakusunchikña. Kutirikamuchkasunchik riki paqarinña más willakuykuna, amanachu paqarin atirunchu imayna, depende wawqillaykuna pallaykuna. Activakunama kachkan kay horakunataraq. Hinaptinqa chaymantamiki a ver, parlarina. Ay, ay, ay. Ari más willakuykunata maskaykulachkanchik wawqillaykuna pallaykuna más willakuykunata kachkanraqma. Estamos analizando, pero ya es parte de política. Elecciones 2026, pero aunque kaypi kachkan chay primari. Kaynampam kayqa Keiko Fujimori y abogadokuna, asesorkuna paganakuykunku mama Patricia Benavides defendinankupaq. ¿Qué tal Congreso, Ricardo? ¿Qué tal Congreso? Congreso payqa fiscalíapi, ¿qué tal Benavides? ¿Qué tal Junta Nacional Justicia? Anchaynam chay tupan direccionninpi. Patricia Benavides salvaypi kakullarqaku kay Fujimorismo hasta abogadotapas churapurqaku. Mana cualquier abogado, sino riqsisqa abogado. Bien. Chaymanta Antaromanta. Bien, entonces creo que es todo. Después ya vamos a terminar. Bien, algún comentario, no sé. Nada más, ¿no? Nada más. Entonces ya, chaykamallaña riki. A ver, a ver, a ver. Hasta siguiente programa.